Sa benedica tutti pari ddocu a Messina. Sugnu Nichi Panzaredda, sugnu u presidenti dâ sedi miricana dû Cademia Siciliana e sugnu puru u cofunnaturi dâ Simana dû Sicilianu. E vogghiu diri ca mi preu a sèntiri ca vuatri siti ddocu a Messina, ncucciati, raddunati a parrari a nostra lingua, nun sulu lèggiri a nostra lingua, ma fari sfurzati a parrari a lingua cu cu è gghiè. Sta simana vitti assai cosi beddi, assai cosi meravigghiusi. Vitti cristiani ca mai parranu a lingua fari furzati a parrarimi, a parrari a l'autri e scriviri a lingua. E si cuntinuamu accussì, si ammuttamu, nuatri putemu cangiari a storia dâ nostra lingua e capaci, ntra 10 anni, putemu vidiri a nostra lingua co-ufficiali in Sicilia. Allura, speru menu di 10 anni. Allura, haiu na poesia ca vogghiu leggiri, è na poesia d'un amicu meu ca si chiama Salvatore Longhitano di Dirnò e puru di Bronte. Si iu arrinesciu a parrari e scriviri in sicilianu, è tuttu pi contu so, e iddu m'aiutau assai a scriviri e puru parrari a nostra bedda lingua. Allura, vi cuntu A luna. Soru janca, soru luna, ca dâ notti si rijina, duci assai è la to canzuna, ca sentu a mia accussì vicina, comu sirena a menzu mari, quannu s'annaca ntôn sonnu d'argentu, ni mustra un munnu di disiari, ma scumparisci ntôn mumentu. Soru janca, soru luna, lu to lustru m'abbannuna, si rapisci a to vuci, scantusu è unni mi cannuci. Arresta ô scuru nta ma menti, sta sulitati mi frastorna, nsonnu a ddu ricordu stralucenti ca fuji, fuji e cchiù nun torna. Grazie assai a tutti e na bona prima simana dû sicilianu e ni sintiemu prestu. E ringraziari in particulari Davide Liotta ca fa assai, fa troppu pâ nostra lingua. E grazie pi organizzari tuttu chistu e pi tuttu u travagghiu ca fai cu ARB e Auclis. Grazie, un bacione da Texas. Ciao.